Haimena je tingchu ma i zai haimena je kelum de lei. I Awang Riame namai hebaikeu zi 6, rimai tingchua kedeirei nsa zieme kuâ gene paulia gai ra de lei. Indiaram gu Election Commissions of India, ECI me ne sa ze Indiaram state mengeu ge henai kum tingkum kum 2023 assembly election bam rabe tingnaimik pui ze lia gai zi gu de lei ze kacheu de lei. Zai ECI, Election Commissions of India me ne sa ze Indiaram state mengeu Chhattisgarh, Madhya Pradesh, Telangana, Mizoram zaine Rajasthan ge henai kum tingkum kum 2023 assembly election bam rabe ze keru keu makna ndui keu ge bam gu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena Kuki menai ngkime kakge kakleube kakbuakbe patbe lam ge kakleube kakbuakbe kachibe pedai ze Imphal West benai Kangpokpi District kacheube bam ge heki ziemmename bambe mengeu hemi ne rutu ni zaine puakpatbe bomb kena ngaudau de lei ze kacheu de lei. Officialme ne nzenai hebaikeu zie mengeu bamai ge sa ze ai kakleube patbe ze nchat kak 18 lung ge lei ze kacheu de lei. Zai chi kakleube patbe bam Moidangphok, Keithelmanbi zaine Seizang kelo ge ze Indiaram gu Central zaine State Forces paîme ramme ne tettibe sumai nchat 9 ze minute 30 aigumbe hige pe bam ge wangchang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige kakleube kakbuakbe kachibe pedai ze peluichi makme hênamkiangna sipaîme ramme ne heki mengeu rutu ni bro ge ze heki kechum ze Keithelmanbi Imphal Silchar National Highway ge lei ze kacheu de lei, zaine heki kena ze Seizang kelo ge lei. Zai Seizang kelo ge rube za nzenai bamai tingchu sun nchat mengeu hige lei ze kacheu de lei. Zai chige hemi ka'nchame fire tendersme gu gari kena du wangchang gai de lei ze acheu de lei. Kagene wangchang gai dadege heki ze hemi ne rukam ni ze laleu de lei ze sa lei. Zai Indiaram Sikkim State, North Sikkim kacheube bam ge ndanai tettibe sumai tingchu hige tingrui nchi ze rui ze Lhonak Lake, Lhonak hezai dui dangnambe dam pangpat ze hedui lo peranchi ze lokeube gene chuna ziemmena chai dime gu kechaipum ngauchang dibe mina hang 14me gu ngauchang de lei ze kacheu de lei. Kagene chuna riachang ze mina 102 zai chipau ruge Indian Army sipaîme mina hang 22me takai dibe bam chî mak ze peulak ze larei lei ze officialme ne nzenai hebaikeu hezie mengeu bamai ge sa lei. Zai chi North Sikkim ge dui lo peranchi ze lokeube gene Indian Army sipaîme chuna riachang ze mina hang 22me takai dibe bam chî mak ze peulak ze bamme ramme je sipaîme ramme ne peu ndu tat ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chi North Sikkim ge tingruibe ziegene du hedui ze pehut peta ze du nto bibi ze chuna ria larei lei ze du kacheu de lei. Chipau ziegene officialme ramme zene State District Authority besuitewme ramme ne kedadau ze ziemmename ramme je tanrui mak ra hangge du rang gai de lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge kebabe kantaube electricity current bill mi rate ze nto dibe lam ge Assam Pradesh Congress Committeeme ne lu gai lak ze nzenai hebaikeu hezie mengeu bamai ge Guwahati ge protest tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige penui lung gai lakbe tak tew ze protest tewbe ge notice peiwang gaibe ze du hemi ne ruto de lei ze acheu de lei. Zai chige party MP Gaurav Gogoi ne lei ze protest tewbe ge wang gai de lei. Zai chige party MP Gaurav Gogoi ne sa ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne pe gu ATM tei lu ze state ge ziemmename bamme ramme je deisa de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Gaurav Gogoi ne sa ze wangkadaibe election ge Assam ge Congressme ne rezie tei ra hangge chang di zaine Congressme ne duiwang lei dizai na state lui ge unit 200 ntane kebabe kantaube electricity current ze ntau ra hangge pei gu lei ze kacheu de lei, ziemmename ne kanchabe luigum ze. Zai state ge kebabe kantaube electricity current bill mi tettibe hezie kat mai ge APDCLme ne nto dibe lam ge notice ze peiwang de lei. Zai chuna IFPPP e gu rate chai sui ze unit 300 riâ ntau chang dina unit kat ge ze 30 paise lu gu de lei ze acheu. Zaine unit 301 gene unit 500 riâ ntau dina unit kat ge ze 50 paise lu gu de lei ze acheu. Kagene unit 500 peirei ntau chang dina unit kat ge ze rupees 100 ze 29 paise lu gu de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chuna Assam ge electricity current bill mi ze nto dibe lam ge ndaigum ze nangnui chîwangme la mei, chîmakme la mei kacheube lam ge ze aigene chilia gai de lei. Zai India Got Talent ge Nagaland gene Mahila Bandme bau gul ze kakezaube lam ge tat tibe hebaikeu hezie kechum mai ge DGP Rupin Sharma benai Chief Minister Neiphiu Rio nguakampau de lei ze kacheu de lei. Zai chige DGP Rupin Sharma ne state ge bam leine ze Nagaland Police team lam gene Mahila Bandme bau India Got Talent ge gul ze kezau ze bambe lam ge ze haimena state ge bam leine ze nga gai ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine haimena vote kai ra hangge kanangbe ge du India Got Talent ge Mahila Bandme bau ze vote kai ze nga gai ra hangge du rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Nagaland gene mpuimi ramme police Mahila Bandme bau India Got Talent ge gul ze kezau ze bambe ge ze top 10 hangchang de lei. Zaine Indian Meteorological Department, IMDme ne sa ze North East statebe bam kecham cham ge hezie kena zaine kechum ne lungge ting ze ruindo gu lei ze acheu de lei. IMDme ne chuna North East statebe bam kecham cham ge hezie kena zaine kechum ne lungge ting ruindo ra hangge lia gaibe state ramme ze Assam benai Meghalaya ge wang dai rabe hebaikeu hezie sena riâ kechangbe ting ze ruindo gu lei ze acheu, zaine Arunachal Pradesh ge nchunai riâ ting ze rui gu lei ze acheu, zai Manipur, Mizoram, Tripura zaine Nagaland ge namai hebaikeu hezie mengeu ge ting ze rui gu lei ze kacheu de lei. Zaine Japan kedei Torishima kacheube bam taige nzenai hebaikeu hezie mengeu ba mai ge getei peranchibe 6.6 magnitude wang de lei ze kacheu de lei. Zai Japan kedei Torishima kacheube bam taige getei peranchibe 6.6 magnitude wangbe ziegene Izu Island ge natri tsunami ze wang dau dui de lei ze warning pei gai de lei. Chipau ziegene Advisory for Izu Islandme ne Izu Island taige ziemmename bam ramme ze kedadau tatpat mak ra hangge nting ra hangge rangtuâ gai de lei. Zai Asia continent gu China Guangzhou City ge henai kum tingkum kum 2023 Asian Game kantabe be ze kecham chambe ntate ze bambe lam ge lia gai dai ra de lei. Henai kum tingkum kum 2023 China Guangzhou City ge Asian Game kantabe be ze kecham chambe ntate ze bambe lam ge chuna Chiname ne medal hetu hi duiwang bro ge ze du duiwang kie lang de lei. Chiname ne chuna medal hetu hi duiwang dibe gold ge 179, silver ge 99, bronze ge 55 pelane 333. Japanme ne gold ge 44, silver ge 54 zene bronze ge 60 pelane 158. Republic of Koreame ne gold ge 33, silver ge 47, bronze ge 77 pelane 157 zene pa medaibe ge Indiame. Indiame ne gold ge 21, silver ge 32 zene bronze ge 33 pelane 86. Uzbekistanme ne pa mengeube gold ge 19, bronze ge 25 zene silver ge 16 pelane 60 lei ze kacheu de lei. Zai henai kum tingkum kum 2023 Asian Game ntate ze bambe ge Chiname ne medal hetu hi ze duiwang ngkie lang zene Indiame pa medaibe ge lamui rei lei. Aigene nemai hebaikeu hezie seruk ri mai tingchua kedeirei nsapaube za loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.